Yehowa Karai Kasang a ngwipyaw ai gaw yawng a ntsa anga nga malit ga. Dai ni gaw Galati daw ba 4 kaji 28 kaw na 31 hta rawng ai mungga, ga si ga ngau ni kaw tsim shang nna asak a sha hpa kaja hpe grau shaw sha yu na re. Ndai kaw shaw la mai na asak a lusha hpan law law rawng ai kaw na, wenyi myit hte asak hkrung hkawm sa na hte seng ai hpe ahkrai shaw nna jawm hkam la yu na re. Galati daw ba 4 kaji 28 hta tsun ai hku anhte yu ga nga jang, ya ndai shara hta Karai Kasang a mungga hpe arau sha jawm myit jashawn nga ai ni, anhte yawng hpe tsun taw nga ai. Anhte chyawm gaw, hpunau ni e, Isak hte maren ga ndat a kashu kasha ni rai nga ga ai. Ndai gaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang e tai wa lu ai, Abraham a aru arat kasha ni tai wa lam re. Galati daw ba 3 kaji 29 hku na anhte chye lu ai. Mungga hpe sawk hkaja yu ai shaloi, Abraham gaw kasha lahkawng nga ai. Kasha Ishmaela gaw hkum shan hte seng ai kasha rai nna, hkum shan myit hpe kumla tai ai shawng na kasha re. Isak gaw aprat kaba nna mayat maya kumla pyi n nga mat ai hpang, ga ndat nga ai hte maren hkam la lu ai kasha rai nna, wenyi myit hpe kumla tai nga ai. Galati daw ba 4 kaji 21 kaw na 26 kaw rawng ai chyum ga kaw yu shaloi, dai hpe anhte sharin la lu ai. Shing rai nna, Galati daw ba 4:29 hta, shawng nnan e dai hkum shan hte sha shangai ai wa gaw, dai wenyi hte shangai ai wa hpe zingri zingrat wu ai hte maren, ya e mung byin nga ai. Ishmaela gaw Isak hpe dang sha ai lam hpe tsun ai. Anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta mung, dai zawn kaja ja nan mung rai nga ai. Shangai ai shani kaw na nga nga sai hkum shan myit gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham hpang ai shani kaw na nga wa ai anhte a wenyi myit hpe shani shagu dang sha nga ai. Karai mungga matsun hte maren asak hkrung na matu myit shajin da ai rai tim, hkum shan myit ra hku hkrai asak hkrung hkrup lataw nga nga byin ai. Hpa majaw dai zawn byin a ta? Anhte hkum shan myit hpe anhte karum taw nga ai majaw re. Dai hkum shan myit hpe kabai kau na, htawk shapraw kau na, n wai ai, lahpawt taw nga ai. Dai majaw, hkum shan myit gaw shara galoi mung alu nga ai. Ishmaela gaw Isak hpe nau dang sha ai majaw, Sara gaw Abraham hpe tsun ai, Hagara hte shi a kasha Ishmaela hpe nta kaw na gawn shapraw kau u, nga ai. Shaloi, Abraham gaw tinang a kasha rai nga ai majaw, gawn shapraw na matu nachying yak dum nga ai. Dai hte maren, anhte mung hkum shan myit hpe gawn shapraw kau na matu nachying yak nga ga ai. Galati 4 kaji 30 hta, rai timung, Chyum laika gaw kaning nga tsun a ta, nga yang, shingnan num hte shi a kasha hpe shapraw kau mu, kaning rai nme law, shingnan num a kasha gaw numdung num a kasha hte rau sali wunli hpe jawm madu lu na n rai, nga nna tsun ai. Lachyum gaw Karai Kasang a amyu gaw Karai Kasang kaw na ga ndat a sali wunli hkam la na aten wa du ai shaloi, shingnan num hte shi a kasha hpe gawn shapraw kau ra nga ai. Dai hpe hkan shatup jang she sali wunli ap ya ai. Dai hte maren, anhte hkum ngau shagu mung Karai Kasang kaw na ga ndat a sali wunli hkam la na aten wa du ai shaloi, gade n wai n ja tim, hkum shan myit hpe gawn shapraw kau na ra nga ai. Shaloi she, wenyi myit rawng taw nga ai anhte ni gaw, ga ndat a sali wunli hpe hkam la lu na rai nga ai. Galati daw kaba 4 kaji 31 hte maren tsun ga nga yang, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai a marang e, sali wunli hkam la na ga ndat hte seng ai kasha ni rai nga saga ai. Mungga hta tsun ai, Anhte gaw shingnan num a kasha ni n rai, nungdum nung a kasha ni rai nga ga ai. Nang, ngai, anhte yawng, Chyoi pra ai Wenyi a myit hte asak hkrung hkawm sa nna, mungga ga ndat a sali wunli hpe hkam la lu ai ni tai nga ga. Yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju shangnip ka-up ya nga u ga law.